Amenuveve kple nublanuikpɔkpɔ si tso Mawu mía Fofo kple mía Aƒetɔ Yesu Kristo gbɔ la, woana mi. Amen. Míaxɔe ɖe edzi kple ha 404 ƒe kpukpui gbãtɔ kple etɔ̃lia. Debout, nous exécutons le cantique numéro 404 du recueil Éveil, la première et la troisième strophe. Ɖela Yesu, nye luʋɔ la melɔ̃ deblibo o. Kpe ɖe ŋunye, wò nye xɔla, ne matsɔ wò kɔkuti gbe sia gbe metia megbe ko. Gbe sia gbe megbɔdzɔ ʋuu nye dzigbɔdzɔ la melɔ̃ o ale si dze ene o. Ha 404 ƒe kpukpui gbãtɔ kple etɔ̃lia, míadzi wo le tsitre nu. Ya Yesu nye luʋɔ la melɔ̃ wò deblibo o. Kpe ɖe ŋunye, wò nye xɔla, ne matsɔ wò kɔkuti. Gbe sia gbe metia megbe ko, gbe sia gbe megbɔdzɔ wu. Nye dzi gbɔdzɔ la melɔ̃ wò ale si dze ene o. O xɔ̃nye luʋɔ kple lɔlɔ̃ be malɔ̃ wò blibo ɖa. Agbe yeye nanyɔ ɖe me wò Yesu agbe fia la. Wòe nye nye didi vevitɔ be lɔ̃ wò kple veve natutu nye aɖatsiwo va dzinye veve o. Woakafu wò Yehova, mía Fofo Israel ƒe Mawu, tso mavɔ me yi mavɔ me. Yehova tɔe nye gãnyenye kple ŋusẽ, ŋutikɔkɔe, bubu kple kafukafu. Elabena nu sia nu si le dziƒo kple anyigba la tɔwòe. Yehova tɔwòe nye fiaɖuƒe, eye wòe ɖo kpo ɖe nu siwo katã ƒe ŋkɔ de dzi la dzi. Kesinɔnu kple bubu tso gbɔwò, eye nèɖu fia ɖe nu sia nu dzi. Gãnyenye kple ŋusẽ le asiwò me, eye gbɔwò wòtsona be ame aɖe nazu gã eye wòakpɔ ŋusẽ. Eya ta mía Mawu, míele akpe dam na wò, eye míele wò ŋutikɔkɔe ƒe ŋkɔ la kafum. Amen. Míanɔ anyi le anyinɔƒe. Míaxɔe ɖe edzi kple xa 96lia ƒe kpukpui gbãtɔ kple etɔ̃lia. Dans la position assise, nous continuons avec le cantique numéro 27 du recueil Éveil, la première et la troisième strophe. Miva mikafu Mawu nunyala kple ŋusẽtɔ gã, dɔmenyotɔ vavãtɔ, mesi tɔgbi megali o. Mawu wɔa nu dzɔtsuwo, ame ka axe mɔ na eƒe ŋusẽ gã si wòtsɔ wɔ nu nyuiwo sɔŋ? Ha 96lia ƒe kpukpui gbãtɔ kple etɔ̃lia. Miva mikafu Mawu nunyala kple ŋusẽtɔ gã, dɔmenyotɔ vavãtɔ, mesi tɔgbi megali o. Mawu wɔa nu dzɔtsuwo, ame ka aɖe mɔ eƒe ŋusẽ gã si wòtsɔ wɔ. Ŋɔli me. Agbe agba dɔ ɖe etɔ ƒe nu menya ko wɔ xexe blibo la. Ahedada kple bubu ye tɔ vena wo mía Mawu. Dziƒo ƒe vi siawo la se ye tso wo ŋusẽ ta na be míatsɔ dzideƒo kple dzigbɔɖi vavã anɔ te sesĩe ɖaasi le fu kple abe ekema ne míeɖu dzi to wò ŋusẽ me la, míadi akpe dagawo yi ɖe mavɔ me ke. Mina ne míado gbe ɖa. Inclinons-nous pour la prière. Mía dometɔ ɖeka ɖe sia ɖe míake míaƒe nuyiwo, míada akpe na Mawu le eƒe amekplɔmɔwo katã ta. Le yi ke wòkpɔ nye kpakple wò mía ta, wòdzɔ mía ŋu, wòhe adodo ɖe mía dometɔ ɖeka ɖe sia ɖe ƒe agbe ŋu le ɣleti ɖeka ƒe mɔzɔzɔ me. Ekplɔ mí to ɣleti asiekelia katã me. Togbɔ be ɣeyiɣi sesẽwo do mo ɖa, ƒutsotsoewo lɔ ƒu mí, Aƒetɔ la ƒe asi medzo le mía ti o. Eli ke míaƒe toƒewo, ekpɔ mía ta, edzɔ mía ŋu. Eyi ke gawu la, eƒu ɣleti ewolia ƒe agbowo nu na nye kpakple wò. Egbe enye eƒe ŋkeke enelia si ke nye eƒe kɔsiɖa gbãtɔ. Da akpe na Mawu ɖe nu sia nu ta. Eyi ke nu gãwoe Mawu wɔ ɖe nye kpakple wò ƒe agbe me. Kawoe míawo míewɔ be míakɔ ado dzidzɔ nɛ? Mexɔe se be abe ale yi ke Dawid gblɔe ene, nuvɔ̃ me wodzi mí ɖo, eye nuvɔ̃ me mía dawo fɔ míaƒe fu ɖo. Eye nyateƒe si le dzime la Yehowa dina. Nye kpakple wò míaʋu mía ɖokui me, míaɖe míaƒe gbagbãƒewo ɖe go, nuyiwo katã míewɔ míaƒe agɔdzedzewo ɖe go, aɖe kuku na Mawu Dziƒoʋĩtɔ la be nekpɔ nye kpakple wò ƒe nublanui eye wòadzra mí ɖo keŋkeŋ wòatsɔ míaƒe dzidada, míaƒe nuvɔ̃ ƒomevi vovovo yiwo katã míewɔ ɖe eyama ŋuti, ɖe mía xaviwo ŋuti la atsɔ ake mí. Mawu mavɔmavɔtɔ, Mawu ŋusẽkatãtɔ, Mawu ameŋutsɔla, ametakpɔla. Aƒetɔ, míekpe ta le egbe kɔsiɖa ya be míade akpe nɔ ado ɖe dzi, ade bubu ŋuwò elabe nèdze kafukafu, nèdze dodoɖedzi. Mawu aɖeke mesɔ kpakpli o. Wò Mawu agbenala, wò Mawu agbea takpɔla, nègakpɔ mía ta le ɣleti ɖeka sɔŋ ƒe mɔzɔzɔ me. Ame geɖewo yi aʋli me, ame geɖewo wotsi mɔ ta, ame geɖewo dze afɔku. Aƒetɔ, gake wò amekplɔsi nɔ mía dzi. Wò ŋku nɔ mía dzi, wò amenuveve su míawo hã mía si be míeto ɣleti asiekelia katã me. Vasevase aɖeke meɖi o. Eyi ke dɔlélewo do mo ɖa la, Aƒetɔ, nèda gbe le mía ŋuti. Eyi ke futɔ ƒe nyanyra be yeaɖu mía dzi la, Aƒetɔ, wò ŋusẽ si maxɔ na mí. Eyae gana be Fofo míegale agbagbewo ƒe anyigba dzi le egbe kɔsiɖa ya ƒe ŋdia. Eyi ke míenye eyawo la, Aƒetɔ, míedi be míato nɔ be ayi go na wò, akpe na wò, bubu kple kafukafue dzi na wò. Mawu, togbɔ be nèwɔ nu nyui siawo na mí la, Vɔ̃ewo ɖeɖe ko míawo míewɔ, míegbe tosese. Nu yi ke nèbia tso mía si la, Aƒetɔ, mía ŋutɔ míelé míaƒe mɔ tsɔ, ale be míeda wò se kple wò ɖoɖowo dzi. Gake le ɣleti ewolia ƒe kɔsiɖa gbãtɔ ya dzi, Aƒetɔ, míegale ŋkuwò me. Míegale to dzi, míegale ʋuʋu ɖi hena wò tsɔtsɔke xɔxɔ. Aƒetɔ, tsɔ ke. Aƒetɔ, lé avu le mía kpakple wò dome. Eye nàkpe ɖe mía ŋuti be míaƒe egbe ƒe subɔsubɔ ƒe veve heliheli nava gbɔwò. Míetsɔ míaƒe subɔsubɔ katã le wò ŋkume ɖom, Aƒetɔ, edze gɔme vɔ va yi dzi ɖe mɔ be Gbɔgbɔ Kɔkɔe, nyaxɔɖeakɔ nava sa agba le mía me be wòaɖo asi Gbɔgbɔ mawo nuteƒewo katã dzi be míawɔ nusianu hena wò mɔ gbagbe la ƒe ŋkɔ ƒe ŋutikɔkɔ. Mawu gɔmedzedze kple nuwuwu Aƒetɔ, míexɔe se be Alfa kple Omega yi ke nènye la, Aƒetɔ, nèle gbesɔsɔ be yeatrɔ míaƒe agbe ŋutinya le subɔsubɔ ya me, yeawɔ nu tɔxɛ le ame ɖe ƒe agbe me le subɔsubɔ ya me. Ame yiwo katã le mía ŋkɔ sem, ame yiwo katã gbɔna mía ŋkɔ se ge, Aƒetɔ, míetsɔ wo dometɔ ɖesiaɖe le gbegblẽm ɖe asiwò me. Ɖe mɔ be subɔsubɔ ya nadzra nane le woƒe agbe ŋuti to Kristo Yesu Nazaretɔ la ƒe ŋkɔ me. Amen. Le tsitre nu, míaʋu apostolowo ƒe dzixɔse me aƒu dzi agblɔ be, Mexɔ Mawu si nye Tɔ, Ŋusẽkatãtɔ, si wɔ dzi kple anyigba dzi se. Mexɔ Yesu Kristo, Mawu ƒe Tenuvi, si nye mía Aƒetɔ la dzi se, ame si do Fofo tso Gbɔgbɔ Kɔkɔe me, eye Maria ɖetugbi la dzii. Ame si gbe fu le Ponto Pilato te, eye wohe ɖe ati ŋu, eye wòku, eye woɖii, ame si tia eƒe, eye wògafɔ tso ame kukuwo dome le ŋkeke etɔ̃a gbe, eye wòyi dziƒo, eye wònɔ Mawu Etɔ Ŋusẽkatã ƒe ŋkume, afi ma wòagatso ava adrɔ̃ ʋɔnu ame gbagbewo kple ame kukuwo. Mexɔ Gbɔgbɔ Kɔkɔe dzi se, Kristo ame kɔkɔe ɖeka, si nye ame kɔkɔewo ƒe ƒomedodo, nuvɔ̃wo keke, ŋutilã ƒe tsitretsitsi, kple agbe mavɔ la dzi se. Amen. Minɔ anyi veuillez vous asseoir. Míase ŋkekea dzi gbeƒãɖeɖewo. Egbe enye kwasiɖa ɣleti kele ƒe ŋkeke enelia le ƒe 2012 me. Enye kɔsiɖa blaeve-vɔ-enyilia le Pentekoste megbe, kɔsiɖa gbãtɔ le ɣletia me. Mawunya etɔ̃ yiwo ke le program nyati yi ke woɖe tso wo me le gbɔgblɔm be, Dzesi Aƒetɔ la ƒe gãnyenye eye de bubu agbe ŋu. Dzesi Aƒetɔ la ƒe gãnyenye eye de bubu agbe ŋu. Míatsɔ nyatia aƒu asi na mía nɔewo agblɔ na mía nɔewo be, Dzesi Aƒetɔ la ƒe gãnyenye eye nàde bubu agbe ŋu. Amen. Míele akpe dam na Mawu, ame yi ke kpɔ mía ta hedzɔ mía ŋuti le ɣleti asiekelia katã ƒe mɔzɔzɔ me. Eʋu ɣleti ewolia ƒe agbowo nu na mí. Bubu kple kafukafu nanye etɔ. Eƒe amenuveve si nanɔ mía dzi le ɣleti ewolia ya me. Ame aɖe neto nam be, Amen. Ne Aƒetɔ la aɖe mɔ míadze ŋkɔyɔ ɣleti ewolia ƒe ŋkɔyɔyɔ wɔnawo gɔme etsɔ dzo ɖa ɣleti kele ƒe ŋkeke atɔ̃lia eye míawu enu le Memera ɣleti kele ƒe ŋkeke ewolia dzi. Míele yɔyɔ wɔm na hamevi vɔ̃ Mawu kplɔdelawo be míado le agbɔsɔsɔ me hena ŋkɔ yɔyɔ wɔnawo. Mawu nave mia nu akpe na mi ɖe miaƒe nugɔmesesewo ta. Míexɔ agbalẽ aɖe tso hamea ƒe tanɔƒe eye le agbalẽ sia ƒe nyawo nu woɖe míaƒe osɔfo Daku Kɔku Kekeli Womɔ dzo le mía gbɔ le agbalẽƒedo afii. Woɖe yi Danye Tɔdome ƒe nutome abe Danye Todome ƒe nutome dzikpɔla ene. Eye le agbalẽa ƒe nuŋɔŋlɔ nu, osɔfo dakuɖola nɔ danye le egbe ƒe ŋkekea dzi. E, míwɔ hamekplɔha takpekpe le kɔsiɖaa me. Ale yi ke womeʋu míaƒe gbedoxɔ be míate awɔ kakla sɔleme, ade vivi, ade kɔkɔ míaƒe kplɔla ŋutia, míele yɔyɔ wɔm na hamevi ɖesiaɖe be míatsɔ míaƒe nunanawo, enu yi ke ko Mawu ve mía nu eye míkpɔ la, míatsɔ ɖe le eme akɔ ayi na míaƒe osɔfo akɔ do babae nɛ ku ɖe dɔ yiwo katã wòva wɔ le mía dome, ɖeɖedɔ yiwo katã wòva wɔ le mía dome. Eye hamekplɔha le biabiam tso hadziha ɖesiaɖe si, hatsotso ɖesiaɖe si be, abe ale yi ke míewɔe le osɔfo adãleteƒe awudoɣia, nenema ke míagaʋã le mía nɔnɔewo me ale be míado babae na míaƒe osɔfo kple míaƒe nunanawo. Mawu nave mia nu eye wòado eteƒe na mi. Ku gbeƒãɖeɖe. Míetsɔ vevesese le gbeƒã ɖem míaƒe hamevi dada Kavi Adzovi Martial ƒe ku, ame yi ke nye Jeune Femme wo domenɔla ɖeka. Eku nyitsɔ kɔsiɖa yi ke va yi ɣleti anyɔnyɔ ƒe ŋkeke blavevɔ adrelia dzi le campus dɔyɔƒe gã. Eye ƒomea na mínya be wokɔ ŋutilã kukua va yi dzra ɖo ɖe amekuku xɔme le kpalime, afi ma eƒe ɖiɖi kɔnu ava me le. Gake ɖoɖo aɖeke mekpɔ do ku ɖe eƒe ɖiɖi kɔnua ŋuti o. Míaɖo ŋku ameyinugbea ƒe ƒomea dzi ado gbe ɖa ɖe wo ta. Le hamekplɔxa ƒe ŋkɔme míele baba dom na Kavi ƒomea. Mawu nafa akɔ na ƒometɔwo kple Jeune-femmewo. Bien-aimés frères et sœurs dans la foi, écoutons à présent les annonces du jour. Nous sommes aujourd'hui dimanche 4 octobre 2020. C'est le 28e dimanche après la Pentecôte et le premier dimanche de ce 10e mois. Le thème qui est dégagé des trois textes au programme du jour s'intitule Reconnais l'autorité du Seigneur et respecte la vie. Reconnais l'autorité du Seigneur et respecte la vie. Nous rendons grâce au Seigneur de nous avoir ouvert gracieusement les portes de ce 10e mois. Lui qui nous a conduits de main de maître durant le mois écoulé. Que sa grâce surabonde sur chacun d'entre nous. Si le Seigneur le permet, les inscriptions mensuelles pour le compte du mois d'octobre commenceront demain lundi 5 octobre, ce jusqu'au samedi 10 octobre. Ainsi, nous invitons tous les fidèles communiants à venir s'acquitter de leur devoir de membre. Nous avons reçu un courrier du bureau exécutif de notre Église qui nous informe de l'affectation du pasteur Dakou. Le pasteur Dakou Kokou Kekeli Womo est muté à Danito Dome comme responsable du dit district et normalement devait être à son nouveau poste aujourd'hui 4 octobre 2020. Comme nous le faisons d'habitude, à chaque affectation, nous faisons un culte de revoir. Mais vu que Puisqu'aujourd'hui notre temple reste fermé, nous allons nous mobiliser pour apporter à notre pasteur nos dons de divers ordres que chacun fasse un effort pour essayer d'apporter son soutien, ça peut être financier, ça peut être matériel, au pasteur Dakou qui est affecté de chez nous. Et nous invitons aussi les associations, les groupes organisés, les chorales à se mobiliser comme nous l'avons fait. Nous l'avons fait précédemment dans le cadre de la consécration du pasteur Adam Lété. Que le Seigneur vous bénisse abondamment. Avis de décès. Nous avons le regret de vous faire part du décès de notre fidèle membre de cette église, Madame Kavi Adjovi Martial, qui est membre de l'association Jeunes Femmes. Notre sœur est décédée le dimanche passé, le 27 septembre 2020. Selon la famille, le corps est gardé à la morgue de Kpalimé. Aucun programme concernant les obsèques n'est fait pour le moment. Nous vous invitons à porter la famille éplorée dans vos prières. Que Dieu apaise les cœurs meurtris. Amen. À présent, nous allons nous incliner pour la prière d'illumination afin d'écouter la lecture des deux premiers textes. Prions le Seigneur. Père, Dieu de grâce et de bonté, nous te bénissons, nous te rendons grâce, Seigneur, ce matin, pour la grâce que tu nous as faite d'être devant toi pour partager ta parole. Ta parole est notre nourriture spirituelle. Parle à tes enfants que le Saint-Esprit, Esprit de vérité, nous communique la vérité à travers cette parole de vie. Nous avons prié au nom du Seigneur Jésus-Christ. Amen. Nous trouvons nos deux premiers textes respectivement dans le livre de Moïse, dans le livre d'Exode, Exode chapitre 20, du premier au quatrième verset, puis du septième au neuvième verset et du douzième au vingtième verset. Le second dans l'épître de Paul aux Philippiens, Philippiens chapitre 3, du verset 4b au 14e verset. Je lis selon la version Louis II. Alors, Dieu prononçant toutes ces paroles en disant, Je suis l'Éternel, ton Dieu, qui t'ai fait sortir du pays d'Égypte, de la maison de servitude. Tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face. Tu ne te feras point d'image taillée, ni de représentation quelconque des choses qui sont en haut dans les cieux, qui sont en bas sur la terre et qui sont dans les eaux plus bas que la terre. Tu ne prendras point le nom de l'Éternel ton Dieu en vain, car l'Éternel ne laissera point impuni celui qui prendra son nom en vain. Souviens-toi du jour du repos pour le sanctifier. Tu travailleras 6 jours et tu feras tout ton ouvrage. Honore ton père et ta mère, afin que tes jours se prolongent dans le pays que l'Éternel ton Dieu te donne. Tu ne tueras point. Tu ne te commettras point. Tu ne commettras point d'adultère. Tu ne drogueras point. Tu ne porteras point de faux témoignages contre ton prochain. Tu ne convoiteras point la maison de ton prochain. Tu ne convoiteras point la femme de ton prochain, ni son serviteur, ni sa servante, ni son bœuf, ni son âne, ni aucune chose qui appartienne à ton prochain. Tout le peuple entendait les tonnerres et le son de la trompette. Il voyait les flammes de la montagne fumante. À ce spectacle, le peuple tremblait et se tenait dans l'éloignement. Il dit à Moïse: Parle-nous toi-même et nous écouterons. Mais que Dieu ne nous parle point, de peur que nous ne mourions. Moïse dit au peuple: Ne vous effrayez pas, car c'est pour vous mettre à l'épreuve que Dieu est venu et c'est pour que vous ayez sa crainte devant les yeux, afin que vous ne péchiez point. Parole du Seigneur. Amen. Le second, dans l'épître de Paul aux Philippiens chapitre 3, du 4e verset B au 14e verset. Si quelqu'un autre croit pouvoir se confier en la chair, je le puis bien davantage. Moi, circoncis le huitième jour, de la race d'Israël, de la tribu de Benjamin, Hébreu né d'Hébreu, quant à la loi, pharisien. Quant au zèle, persécuteur de l'Église, irréprochable à l'égard de la justice de la loi. Mais ces choses qui étaient pour moi des gains, je les ai regardées comme une perte à cause de Christ. Et même je regarde toutes choses comme une perte à cause de l'excellence de la connaissance de Jésus-Christ mon Seigneur, pour lequel j'ai renoncé à tout et je les regarde comme de la boue afin de gagner Christ et d'être trouvé en lui, non avec ma justice, celle qui vient de la loi, mais avec celle qui s'obtient par la foi en Christ, la justice qui vient de Dieu par la foi, afin de connaître Christ et la puissance de sa résurrection et la communion de ses souffrances, en devenant conforme à lui dans sa mort pour parvenir, si je puis, à la résurrection d'entre les morts. Ce n'est pas que j'ai déjà remporté le prix ou que j'ai déjà atteint la perfection, mais je cours pour tâcher de le saisir, puisque moi aussi j'ai été saisi par Jésus-Christ. Frère, je ne pense pas l'avoir saisi, mais je fais une chose, oubliant ce qui est en arrière et me portant vers ce qui est en avant, je cours vers le but pour remporter le prix de la vocation céleste de Dieu en Jésus-Christ. Que le Seigneur bénisse sa parole. Amen. Amen. En prélude du message, nous exécutons le cantique 518, les deux premières strophes. Cantique 518 du recueil élevé, bien sûr. Donc on a mawunya sese míaƒoe ɖe dzi kple ha 540 ƒe kpukpui gbãtɔ kple evelia. Nu ka nyo wu Mawu lɔlɔ̃? Nu ka Biblia ƒe nya si me míekpɔa nu nyuiwo sɔŋ hena míaƒe luʋɔwo? Woayra ame siwo dia dziƒonu gbagbiagbã. Ha 540 ƒe kpukpui gbãtɔ kple evelia, míadzi wo le tsitrenu. Nous exécutons ce cantique dans la position debout. Ka nyo Mawu lɔlɔ̃, nu ka míewɔ nya si nye míewɔ nu nyuiwo tso bena. Vɔ wò lɔlɔ̃nu. Gbezã la naneke nagblẽ nye subɔsubɔ me o. Yi kple dziƒo godola. Vavɔ nam le Míakpɔ míaƒe mawunya etɔ̃lia le nyanyui abe ale si Mateo ŋlɔe ene. Mateo ƒe nyanyui la, ta blaeve-vɔ-ɖekɛlia tso eƒe kpukpui 33lia va se ɖe 48lia dzi. Nous trouvons notre troisième texte dans l'évangile de Jésus-Christ selon Matthieu chapitre 21, les versets 33 à 46. Mise lo bubu. Aƒetɔ aɖe ɖe waingble, eye wòtɔ kpɔ ɖe eŋu godoo, eye wòwɔ wainfiãnu ɖe eme, eye wòtu mɔ ɖe eme, eye wòtsɔe ɖe asi na waingbledelawo, eye wòyi nugbe. Eye esi kutseɣi ɖo la, edɔ eƒe dɔlawo ɖo ɖe agbledelawo gbɔ bena woaxɔ eƒe kutsetsewo vɛ. Ke agbledelawo lé eƒe dɔlawo, woƒo ame ɖeka, wowu ame ɖeka, eye woƒu kpe ame ɖeka. Egadɔ dɔla bubu geɖewo sɔgbɔ wu gbãtɔwo, eye wowɔ woawo hã nenema ke. Ke emegbe la, edɔ via ɖo ɖe wo gbɔ gblɔ bena, Woasi vinye ƒe ŋkume mahĩ. Ke esi agbledelawo kpɔ via la, wogblɔ le wo nɔewo dome bena, Domenyila enye esi, miva, mine míawui ne míaxɔ eƒe domenyinyi. Tete wolée hetu asi ʋu me nɛ do go tso waingble la me, eye wowui. Azɔ ne waingbletɔ ava la, nu ka wòawɔ agbledelawo mahã? Wogblɔ nɛ bena, Atsrɔ̃ ame vlo siawo ŋɔdzitɔe, eye wòatsɔ waingble la ade asi na agbledela bubu, siwo atsɔ kutsetsewo nɛ ɖe woƒe ɣeyiɣi nyuitɔ dzi. Yesu gblɔ na wo bena, Alo miexlẽ le Ŋɔŋlɔawo me kpɔ bena, Kpe si xɔtulawo gbe la, eya kee trɔ zu dzogoedzikpe. Aƒetɔ la gbɔ esia tso, eye wònye nukunu le míaƒe ŋkuwo me o mahã? Eya ke ŋuti mele egblɔm na mi bena, woaxɔ mawufiaɖuƒe la le mia si. Eye woatsɔe ana dukɔ si atse ku la. Eye ame si ke la dze kpe sia dzi la, aŋe gudugudu, eye ame si ke dzi wòadze la, atui memie. Ke esi nunɔlagãwo kple Farisitɔwo se eƒe lododoawo la, wodze sii bena. Yiwo ŋuti wòɖo wo ɖo, eye wole didim be yewoalée. Ke wovɔ̃ ameha la, elabena wobunɛ abe nyagblɔɖila ene. Amen. Nɔvi lɔlɔ̃awo le Kristo me. Mixɔ míaƒe gbedoname le Aƒetɔ la me. Mawunya etɔ̃awo si míexlẽ kple mía nɔewo la, wolé wo ƒo ƒu le nyati sia me be, Dze si Aƒetɔ la ƒe gãnyenye eye de bubu agbe ŋu. Ne míase nyati sia gɔme nyuie la, mina míato mawunya etɔ̃awo me. Adze gɔme tso mawunya gbãtɔ dzi, emegbe mawunya etɔ̃lia, eye míawu enu kple mawunya evelia. Le nyateƒe me, mawunya gbãtɔ si woɖe tso Mose ƒe agbalẽ evelia me, ta blaevelia, kpukpui gbãtɔ va se ɖe enelia kple kpukpui adrelia va se ɖe asiekelia kpakple kpukpui wuievelia va se ɖe blaevelia le nu ƒom na mí tso Mawu ƒe gãnyenye ŋu kple amegbetɔ si nye nuwɔwɔ la ƒe agbe ŋu. Le Mawu ƒe Se Ewoawo me la, Mawue nye Wɔla. Mawu bubu aɖeke megakpe ɖe eŋuti o. Esia ta wòna le kpukpui etɔ̃lia me be, Mawu bubu aɖeke megakpe ɖe ŋutiwò ɖe ŋunye o. Esia ta ke wògblɔ le Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia ƒe kpukpui adelia kplɔ Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia ƒe ta adelia kpukpui enelia me be, Israel see, Yehowa, mia Mawu la, Yehowa ɖeka koe. Eye le Se Ewoawo me míakpɔe le kpukpui etɔ̃lia me be, Mawu bubu aɖeke meganɔ asiwò kpe ɖe ŋunye o. Mègawɔ legba aɖeke na ɖokuiwò o. Mègawɔ nu siwo le dziƒo alo nu siwo le anyigba dzi alo nu siwo le tsi me le anyigba te la ƒe nɔnɔme o. Mègade ta agu na wo eye mègasubɔ wo o. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, Mina mía, mía, migana míatsɔ Mawu aɖɔli mawu bubuwo o. Ke nu ye dze na mí la, míatsɔ Mawu ƒe bubu, kafukafu ƒe ɖoƒe nɛ. Eya ta ne míkpɔe le mawunya mea, mawunya ƒe kpukpui gbãtɔ va se ɖe kpukpui enelia, eya ƒo nu ƒo tso Mawu ƒe gãnyenye ŋu. Ke tso kpukpui wuievelia va se ɖe blaevelia la, eƒo nu tso amegbetɔ ƒe agbe ŋu. Ale ye wòdze be míalé be na ame ƒe agbe. Bu wò fo kple dawò bena nànɔ agbe dedie le anyigba si Yehowa wò Mawu ana wò la dzi. Agbe dedie nɔnɔ enye Mawu ƒe lɔlɔ̃nu. Enye dzidzɔ na Mawu be amegbetɔ ƒomea nanɔ agbe dedie. Vɔ ne míeku ɖe míaƒe agbea ŋu egbea, nu kawo míele kpɔkpɔm? Amegbetɔ ƒe agbea ezu dzefenu, amewuwuya la, o ɖevie, mímegatsɔ bubu aɖeke na amegbetɔ ƒe agbe o. Eye Mawua hã eƒe gãnyenyea, ne ɖe míle vɔ̃ nɛ alo mísɔ ega eƒe gãnyenye teƒe nɛa, mímate agblẽ eƒe nuwɔwɔ si nye amegbetɔ o. Nɔvi lɔlɔ̃wo le Kristo me, mina míalɔ̃ Mawu eye míalɔ̃ mía nɔewo. Le Mawu ƒe ese ewoawo le lé ƒoƒua le nye Mawu lɔlɔ̃ kple amehavi lɔlɔ̃. Ne ète ŋu lɔ̃ Mawu eye lɔ̃ hawòvi la, Mika ɖe edzi be ewu eseawo katã nu. Nɔvi veviwo le Kristo me, dze si Aƒetɔ la ƒe gãnyenye ɖe bubu agbe ŋu. Le mawunya sia mea, mikpɔe ɖe dzesi be miɖo la ɖo bubu amegbetɔ ƒe, míaɖo bubu Mawu eye míatsɔ agbea si ke Mawu na mía, míaƒo ŋuti kpokploe. Ame ɖeke mekpɔ mɔ la ɖe nɔvia ƒe agbe ɖa o, elabena agbea la, amlimanue wònye. Ke míabia Mawu be nekpe ɖe mía ŋuti be míate ŋu awɔ dɔ sia. Gbɔgbɔ kɔa nede megbe na mí le esia wɔwɔ me. Le mawunya etɔ̃lia mea, míagblɔ nya nyui abe ale si Mateo ŋlɔ ene, ta 22, tso kpukpui 39 va se ɖe 49 mea. Yesu do lo sia na eƒe ɣeyiɣimewo alo agbalẽfialawo kple Farisitɔwo bena, Aƒetɔ aɖe de waingble eye wòtɔ kpɔ ɖe eŋu godoo, eye wòwɔ wainfianu ɖe eme, eye wòtsɔe de asi na waingbledelawo. Nɔvi veviwo le Kristo me. Ɛɛ, le míaƒe agbea mea, nenemae enuawo yina ema. Dɔƒetɔ kokoko nɔa anyi eye ame yiwo tsɔ dɔa de asi na la, ne akɔnta na yi ɖo la, ewɔna akɔnta na dɔƒetɔ. Ke le Yesu ƒe lododo ya mea, míkpɔe ɖe dzesi be, ɛɛ, waingbledelawoa, womewɔ ɖe Aƒetɔa ƒe ɖoɖowo ŋu o, elabena ena míenya be esi kutsetse ƒe nuŋeɣi ɖo la, edɔ dɔlawo ɖo ɖe waingbledelawo. Ke nu ka wowɔ? Wobe woƒu kpe ame ɖewo eye wowu ame ɖeka ya. Ke ya bu ha bena ɖewohĩ masɔmasɔ aɖee na. Egadɔ ame bubu yiwo gawu ame gbãtɔwo, ke wowɔ wo hã nenema ke. Eye vɔ̃ɖitɔa, Aƒetɔa gblɔ le eɖokui me be, Ne ele alea la, madɔ vinye be ne vinye ayia, woasi eƒe ŋkume eye woawɔ nye ƒe lɔlɔ̃nu. Ke esi ɖevia yia, eye wokpɔe ɖo ɖa xoxo la, nu ka wowɔ? Wobe domenyilae nye kem gbɔna. Mina ne míalée eye míawui. Ye wowɔe nenema pɛpɛpɛ. Wotu asi ŋu be ne woɖee ɖa le wainbɔa me eye wowui. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo le Kristo me, nɔvi veviwo le Aƒetɔ la me. Ebia Yudatɔwo alo Farisitɔwo le ɣeyiɣi ma me be, Nu kae Aƒetɔ ya ate ŋu wɔ na nene ƒe waingbledelawo? Woɖo ŋu nɛ be, Ela wɔ nu ka? Ela nya wo ɖa le agblea me, eye wòatsɔ agblea na ame bubuwo, ame yiwo ate ŋu alé be na agblea, eye woana akɔnta ɖe eƒe ɣeyiɣi nyuie nu. Be aha, nenemae edziƒo fiaɖuƒe la, nenemae wòanɔ ema, be woatsɔ na ame yiwo wolɔ wɔ ɖe Amegbetɔvi la ƒe se kple ɖoɖoawo nu alo Yesu ƒe se kple ɖoɖoawo nu. Eye ame yiwo mawɔ ɖe nene ƒe sea ŋu la, woawɔ nu ka? Woatsɔ wo ƒu gbe. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo le Kristo me, nɔvi veviwo le Aƒetɔ la me. Lododo sia le nu fiam be Mawu ati xɔse alo Yesu Kristo xɔxɔa enye nu gbãtɔ na mí amegbetɔwo. Eye ne míxɔe la, míawɔ ɖe eƒe sea kple ɖoɖoawo dzi bena amenuvevea nasu mía si bena he míate akpɔ agbe mavɔ gɔme. Ne mele eme ene o la, o, woatsɔ mí ƒu gbe. Eye ame yiwo katã míabi susuna be wonye ame vɔ̃ɖiwo kple nuteƒemawɔlawoa, eye woaxɔ edzi sea, woaxɔ wo ɖe dziƒofiaɖuƒe la me. Yesu na míenya be esi eƒe ɣeyiɣimewo se. Enya ye wonya be yewo ŋuti Yesu le nu ƒom le la, wodi be woawu ta woawui. Vɔ hafi woaɖo ɖoƒea la, eɖo ŋku edzi na wo be womese le Ŋɔŋlɔa me be kpe si xɔtulawo wogbe la, eyae trɔ zu dzogoedzikpe. Esia la, etso Mawu gbɔa? Eye baba na ame si akli le eƒe kpe la, atu alo aŋe, eye ame yi kpe sia la dze la, atui memee. Ke esi wose le wo ɖokui me be yewo ŋuti woɖo lɔa ɖo la, wodi be woawɔ nu ka ɖe? Be yewoawui alo yewoalée awui. Gake ameha la, wonyae be ameha la ekplɔ Yesu ɖo abe nyagblɔɖila ene. Ye wovɔ̃ ameha, wowɔe be womete ŋu wui o. Nɔvi veviwo le Kristo me, nɔvi lɔlɔ̃awo le Aƒetɔ la me. Mikpɔ míaƒe mawunya gbãtɔ si wona míenya vɔ̃ɖivɔ̃ɖitɔae nye ya azɔ le Mateo ƒe agbalẽ ya me. Agbenɔnɔ vlo, agbenɔnɔ vɔ̃ɖivɔ̃ɖia, eyae woɖe fia le lododo sia me. Ke wole nye kple wò sia kpem ŋdi abe míatrɔ míaƒe agbenɔnɔ, ne míatrɔ ɖe Mawua ŋu bena megasɔ mí ƒu gbe ɖe kpotso bibi la me o, ke boŋ míakpɔ agbe mavɔ gome. Kpɔɖeŋu yae apostol Paulo ena mí ku ɖe alo le nanam le agbalẽ si woŋlɔ ɖe ɖe Filipitɔwo ta etɔ̃lia tso ƒe kpukpui enelia ƒe eve va se ɖe ʋi enelia dzi. Apostolo Paulo tsɔ eya ŋutɔ ƒe agbe na kpɔɖeŋu. Le Yuda ƒe kɔnyinyi mea, ŋkeke enyi ye wotsɔ aʋa na ye. Eye le Farisitɔnyenye mea, le sea ƒe léle ɖe asia, hamea ƒe yometila ye nye. Yewɔ esia le manyamanya me, vɔ le esime Yedo go Kristoa, nu ye yi kpɔna dzɔ ɖo tsã, nu yiwo me yi ʋlina le sia nua, wo katã zu nu ka? Nu bubu alo nu dzodzro. Ke azɔa, yi lé Kristo ƒe nya la me ɖe asi, nya yi akplɔ yi ayi ɖe agbe mavɔ la me. Le nya sia me la, apostol Paulo le nyanyam na mí be nɔnɔme ye le mía me ye míde dzesii be enye nɔnɔme vlo, nɔnɔme si maɖo mí ɖe ŋgɔ, nɔnɔme ye mana be míakpɔ agbe mavɔ gɔme o la. Míɖo asi Kristo tso ye Kristo la wɔ mí agbe mavɔ viwo. Kristo me míato hafi míate ŋu ake ɖe agbe nyuia dzi. Vɔ yemegblɔ be yea agbe mavɔ asu ye si haɖe o. Emɔa dzi yele. Edu ɖike mu yele. Ke míawo hã abe Kristotɔwo enea, du ɖike mu míele. Míele abe duƒula ene. Hafi míaxɔ dziɖuɖu fiakukua ehiã míawɔ nu ka? Míaku dua ɖe nɔnɔme nyuitɔ me ɖe dukuku ƒe sea kple eƒe kɔnyinyiwo nu, eye míate ŋu aɖo ɖoƒe gbãtɔ alo míaɖo afi yi míaɖo hafi fiakukua nasu mía si. Nɔvi veviwo le Aƒetɔ la me. Nɔvi lɔlɔ̃awo le Aƒetɔ la me. De dzesi Aƒetɔ la ƒe gãnyenye, eye de bubu agbe ŋu. Mawu nekpe ɖe mía ŋuti bɔbɔe nede megbe na mí be míate ŋu wɔ nenem ƒe ɖoɖo siawo alea. Les bien-aimés dans le Seigneur, fidèles compagnons de route, recevez nos salutations fraternelles dans le Christ Jésus. Pour ce matin, nous remercions le Seigneur pour la vie de toute la communauté qui nous écoute. Pour ce dimanche 4 octobre 2020, bien, oui, 2020, le thème proposé par l'EPT à la lumière des trois textes est Reconnais l'autorité du Seigneur et respecte la vie. Essayons de parcourir les trois textes. En faisant ressortir les points essentiels de ce thème, en commençant par le premier texte, le troisième texte et conclure avec le deuxième texte. En effet, le premier texte, c'est-à-dire Exode chapitre 20, les versets 1 à 4, plus les versets 7 à 9 et les versets 12 à 20, nous montrent que Dieu s'adresse directement aux hommes par les 10 commandements. Dieu, notamment à l'égard d'un peuple pour qui il accomplit ses promesses, comme Dieu qui s'est engagé dans cette alliance et a tout fait pour tenir ses promesses, il exige de son peuple chrétien que nous sommes aujourd'hui le même engagement. Dieu veut également faire de son peuple un modèle qui communique ses vertus aux nations. Pour être à la hauteur de cette responsabilité, demeurer un exemple. Les chrétiens doivent montrer aux nations ce qui pourrait être le royaume de Dieu sur terre. Alors, il faut apprendre l'obéissance exclusive au Seigneur, le Libérateur. La manière juste de l'adorer et de le distinguer des idoles, comme il est écrit dans Deutéronome chapitre 6, les versets 4. Écoute, Israël, l'Éternel notre Dieu est le seul Éternel. L'amour entre les membres de la communauté des libérés ou encore des rachetés. En un mot, l'amour de Dieu et l'amour du prochain. C'est cette image que Dieu veut de nous aujourd'hui. Mon frère, ma soeur, quelle obéissance donnes-tu à Dieu ton libérateur? Comment adores-tu ton Dieu pour le distinguer des idoles? Et enfin, quel amour donnes-tu aux membres de la communauté libérée? À chacun sa réponse. Reconnais l'autorité du Seigneur et respecte la vie. Que le Seigneur nous vienne en aide. Dans le troisième texte, c'est-à-dire Matthieu, l'évangile selon Matthieu chapitre 21, les versets 33 à 46. Ici, Jésus illustre la vie ou encore le comportement de ses contemporains à travers la parabole des vignerons. Cette parabole visait l'intransigeance des autorités juives à l'époque représentée par les premiers locataires. Dieu leur avait confié sa vie, la nation d'Israël. Mais il avait maltraité les prophètes que Dieu leur avait envoyés pour s'assurer que la nation vivait conformément à sa sainte volonté. Jean-Baptiste ne fut que le dernier d'une longue liste de serviteurs de Dieu maltraités. Dieu montre sa patience par le nombre de fois où il envoya ses serviteurs. Finalement, il envoya son fils qui reçut les mêmes traitements et fut mis à mort. Le message de cette parabole est que le temps favorable touche à sa fin. Les chefs juifs étaient déjà en train de montrer leur grande manque de respect pour le Fils de Dieu qu'il allait bientôt faire tuer en dehors de la ville. Tout comme le fils de la parabole avait été tué en dehors de la ville. Mais n'oublions pas que la patience de Dieu arrivera à son terme. Bientôt, il jugera ceux qui l'ont rejeté et ont maltraité ses serviteurs et son fils. Jésus insiste sur le sort des propriétaires indignes en rappelant à ses auditeurs que nous sommes aujourd'hui les paroles du psaume 118, les versets 22 à 23. La pierre principale d'un édifice, celle de l'angle, est celle sur laquelle se repose tout le bâtiment. Mon frère, ma soeur, ta foi se repose sur quoi? Sur Jésus. Alors là, tu es sauvé. Ceux qui le rejettent sont comme une vase d'argile qui se brise lorsqu'ils heurtent cette pierre ou lorsque la pierre les écrase. Pour nous qui sommes dans ce deuxième groupe, Jésus, dans sa miséricorde, nous appelle à reconnaître son autorité et à respecter la vie pour être sauvés de la colère de Dieu. C'est dans ce même sens que l'apôtre Paul, dans sa lettre aux Philippiens, chapitre 3, les versets 4b à 14, explique ce qu'il veut dire dans ce sens en donnant son cas comme exemple. Autrefois, il était juif et de son respect de tradition juive. Il avait été circoncis le huitième jour, élevé comme un pharisien et avait un tel zèle pour la loi qu'il persécutait l'Église. Mais à présent, il a abandonné toute la fierté qu'il tirait de ces choses avant d'être chrétien. Maintenant, il rejette comme des ordures le statut et la dignité qui lui avaient été donnés par sa race et les rites religieux et les traditions. Pourquoi? Parce qu'il a trouvé une véritable raison de s'enorgueillir. Je considère tout comme une perte à cause de l'excellence de la connaissance du Christ Jésus, mon Seigneur. La justice de Dieu révélée en Christ s'applique à chacun de nous. Sans elle, nul ne peut être vraiment chrétien. Cette justice nous transforme. Elle nous donne une nouvelle identité en tant que membre du peuple de Dieu. Quelle qu'ait été notre identité passée ou notre histoire, comme Paul, nous devons nous débarrasser de notre fierté pour des choses telles que notre race, notre statut social, notre caste et notre genre, homme ou femme. En tant que nouveau peuple de Dieu, nous devons nous enorgueillir de notre nouvelle identité en Christ, notre désir. Comme celui de Paul, doit être de devenir semblable à tout égard, y compris par rapport à ses souffrances, à sa mort et à sa résurrection. Amis dans le Seigneur, une caractéristique du chrétien est de continuer vers le but en faisant confiance au Seigneur, malgré les circonstances. Nous sommes comparables à un coureur impatient de passer la ligne d'arrivée. Reconnais l'autorité du Seigneur et respecte la vie. Que le Saint-Esprit nous vienne en aide pour que nous soyons des modèles à l'image de Christ Jésus, le libérateur, dans ce monde perplexe. Qui nous vienne en aide par cette parole. Amen. Amen. Mina míado gbe ɖa, prions le Seigneur. Mía Mawu, Mawu gbagbe, nukunu ƒe Mawu. Dzi le mía dzɔm ɖi ya, le wò agbenya yi nègatsɔ na mí. Le biabiam tso mía si be míadze si Aƒetɔ la ƒe gãnyenye eye míade bubu agbe ŋu. Esi míkpɔ mía ɖokui le nya la me la, mídze si mía ɖokui be mímegadze be míanye subɔlawo na wò hafi o. Gake le yɔyɔ si nèwɔ na mí be yemagbe mí o la, Fofo, míle akpe dam na wò, le kafuwòm, le ɖowòm ɖe dzi be nàve mía nu, aɖo afɔ afɔta na mí, alé mí ɖe asi sesĩe be aleke ke xexea me ƒe mɔtetre kple eƒe fuwɔame mana be míatra ayi ɖe gbegblẽ me o. Mía Mawu, akpe dze na wò bubu kafukafue míetsɔ na wò. Mígale akpe dam na wò le wò amekplɔmɔwo. Èkplɔ mí be to ɣleti asiekelia me míto agadowo, míto gbadzaƒewo, míto ŋuwo me, míelia to, míeɖia abuwo, gake wò asizi la lé mí ɖe te. Mawu akpe. Kafukafue dze na wò. Gawu la, egana be míkpɔ ɣleti ewolia ƒe ŋkeke enelia egbe. Aƒetɔ, tɔwò koe nye akpeɖaɖa. Azɔ wò ya nènya nu ye ɣla ɖe ɣleti ewolia sia me. He mí, kplɔ mí be míato nenem ƒe ɣleti ewolia sia me ado le wò Kristo ƒe ŋkɔ me. Be nu yiwo katã míedi be míawɔ le ɣleti asieke yiwo va yi me mezu wɔwɔ haɖe o la, to wò amenuveve me kpe ɖe mía ŋuti be wonezu wɔwɔ le ɣleti ewolia sia me. Mía Mawu, míegatsɔ hamea, hamea ƒe kplɔlawo, hameviwo, ame siwo katã hiã wo kpekpeɖeŋu, mígagblẽ wo ɖe asiwò me. Wò si nye Ɖela kple Aƒetɔ, ɖe mí le xaxa ɖe sia ɖe me. Ve mía nu bena wò lɔlɔ̃nu ko míawɔ hena agbea ƒe nyonyo ɖoɖo ɖe ŋgɔ. Mía Mawu, míeda akpe na wò ɖe tsyɔ̃eviwo, ahosiwo kple dɔnɔwo ƒe agbe ta. Ve wo dometɔ ɖe sia ɖe nu be nekpɔ ɖoŋti nyuietɔ na eƒe agbea. Eye gawu la, ame siwo le ɣeyiɣi sesẽ aɖe me tom le ɣeyiɣia me, Aƒetɔ tso mɔ na wo eye nàxɔ na wo ne míatsɔ bubu, kafukafu kple akpeɖaɖa ana wò ɣesiaɣi. Mía Mawu, nya geɖewo le mía si be míabia wò, gake esi nènya wo petee ta, míelé wo ƒo ƒu le wò nya la me be, le tsitrenu, Mía Fofo si le dziƒo, wò ŋkɔ ŋuti nakɔ, wò fiaɖuɖu nava, ne woawɔ wò lɔlɔ̃nu le anyigba dzi, sigbe ale si wowɔna le dziƒo ene. Na míaƒe nuɖuɖu si asu mía nu egbe la mí. Tsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mí, sigbe ale si míawo hã míetsɔa kea ame siwo da vo ɖe mía ŋuti la ene. Eye mègakplɔ mí ɖe tetekpɔ me o, ke ɖe mí tso vɔ̃ɖitɔ la si me, elabena tɔwòe nye fiaɖuɖu kple ŋusẽ kple ŋutikɔkɔe yi ɖe mavɔmavɔ me. Amen. Mixɔ Mawu ƒe yayra. Nuxlɔ̃amenya be, Dze si Aƒetɔ la ƒe gãnyenye eye ɖe bubu agbe ŋu. Mixɔ Aƒetɔ la ƒe yayra. Mawu Ŋutifafanala, ame si fɔ Aƒetɔ Yesu, alẽawo ƒe Kplɔla Gã la tso ame kukuwo dome, to nubabla mavɔ ƒe ʋu la me, netsɔ nu nyuiwo katã na mi faa, ale be miate ŋu awɔ eƒe lɔlɔ̃nu. Neto Yesu Kristo dzi ne wòawɔ nu si edzea eŋu la le mia me. Eya tɔ nanye ŋutikɔkɔe tso mavɔ me yi ɖe mavɔ me. Mihee le eƒe ŋutifafa la me. Amen. Nous terminons cette adoration par le cantique numéro 389 du recueil Éveil, la première et la deuxième strophe. Míawu subɔsubɔ sia nu kple ha 348 ƒe kpukpui eveawo katã. Fofo gã do ŋusẽ mí le míaƒe Aƒetɔ ta bene míaƒe xɔse la nanɔ anyi sesĩe ɖaa. 348 ƒe kpukpui eveawo katã. Fofo gã do ŋusẽ mí le míaƒe Aƒetɔ ta bena míaƒe xɔse la nanɔ anyi sesĩe ɖaa. Kɔ wò gbɔgbɔ ɖe mía dzi, anye keke li na mí. Trɔ wò lɔlɔ̃ mavɔ la yɔ míaƒe dzi me taŋtaŋ. Merci aux uns et aux autres pour la participation, pour la disponibilité. Et que le Seigneur vous le rende au centuple. Amen.